Konsellu Imprensa husu PNTL ho governu atu fó formasaun ho di'ak ba membru sira kona-ba lei no orden nian. Kuarta-feira, loron 4 fulan Setembru ne'e, Konselleiru Konsellu Imprensa Amito Araújo Kono Siri hateten, liga ho aktu detensaun ba jornalista na'in-rua, bainhira hala'o hela kobertura iha Kampung Baru, governu ho autoridade seguransa tenke komprende servisu jornalizmu nian. Ho akontesimentu ida ohin kalan, oras iha eviksaun ne'e mak governu halo, ha'u hanoin governu, SEATOU, autoridade seguransa komprende di'ak liután servisu jornalizmu nian, tanba antes ne'e média ho governu sempre iha kooperasaun di'ak para bele fasilita informasaun ba malu. Maibé mosu fali pergunta sira maka tanba saida maka ohin kalan ne'e iha fali impedimentu. Ha'u hanoin ninia importánsia ne'ebé mak di'ak liu maka ita husu ba Komandu Jerál PNTL, ba iha governu, para atu bele hadi'a komunikasaun entre sira ho autoridade média, jornalista sira. Nune'e sira bele komprende liután servisu jornalizmu, atu asesu informasaun iha espasu públiku. Tanba ne'e iha fatin públiku, ne'e la'ós iha fatin ne'ebé maka aseguradu husi autoridade seguransa katak para limitasaun, atu limite jornalista sira asesu, maibé ne'e iha fatin públiku. Ida tan fali, depois de orsida ita plenária sei foti desizaun ruma ba asuntu sira-ne'e, mas atu bele klarifika katak ho aktu sira hanesan ne'e, ita husu ba Komandu Jerál PNTL para atu bele ba oin ne'e hadi'a di'ak liután formasaun ba membru sira, membru PNTL sira, kona-ba lei sira ne'ebé maka iha, kona-ba lei no orden ne'ebé maka iha ligasaun ho servisu espasu públiku nian hanesan jornalista, ha'u hanoin ne'e importante tebetebes para sira bele komprende. Dala ruma ke ita bele komprende sira, mas ita mós faz parte de ita bele komprende sira. Sira-nia komprensaun ba iha servisu imprensa nian. Ida-ne'e importante tebetebes ba Komandu Jerál PNTL, Komisáriu Jerál, para atu bele tau atensaun ba iha ninia elementu sira iha terrenu ne'ebé maka hala'o servisu iha baze hamutuk ho jornalista sira. Ita labele tolera. Ba ha'u pesoalmente, Konsellu Imprensa la tolera tebes aktu ida-ne'e, tanba hahalok ida-ne'e konsidera estraga imajen liberdade imprensa Timor-Leste iha mundu, no sei fó impaktu ba ranking imprensa ninian iha tinan oin mai. Konsellu Imprensa sei halo notifikasaun ba autoridade kompetente atu oinsá mak bele hetan solusaun di'ak, nune'e iha futuru autoridade no sidadaun sé de'it labele halo impedimentu ka perturba ba servisu jornalista nian. Tanba ida-ne'e grave no kontra Konstituisaun RDTL, artigu 40 no 41, kona-ba liberdade imprensa no liberdade espresaun, inklui Lei Komunikasaun Sosiál, artigu 41, kona-ba liberdade informasaun nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.